Kubur ko parakating ba ang GD Shira. Kubur ni kata bijong parakating na. Parliament ni budget session no President Draupadi Murmu parakating ha. Maharashtra ni Deputy Chief Minister Ajit Pawar ni Siana asong ko dulge parang kalamang paa. Makarwato ni Deidafi Martina ko National School Games hazagani korokto ko badminton kasusana gata siokaha. Ampatio mi kari Winter Festival ko February jao salgani na watken. Daw chukamakapa ko barang ko parakatskainga. Asong nambat kapa miya misini betselrang ko bariatna aro dal thorang ko bukot kapa betselrang ko bariatna gata. Asongo muksungani ko Parliament ni budget session no President Draupadi Murmu chi parakataha. Kia gamani ko namdabatna gata Rachabunga gigawatt ko ne aro renewable energy rangko ne India re imakhanginga aneba President agandapaha. Viksit Bharat Gram Act ko ragatachi salgo salaram adokrango kam ka anirangko aro namdabatani rangko mamang donwagri slurwatken ane agajolaha. Maharashtra Deputy Chief Minister Ajit Pawar da alo pringo baramati biapo sludorengwa selonge siaha. VSR chi chalaingpa Learjet Sotpribunga VT-SSK aircraft ko bas Lorenko Baramati Airport to onchungatna manisomayo aircraft ko pretaha ani Civil Aviation Ministry ni viataha. Lorengo Maharashtra ni Deputy Chief Minister Baksa Sipai Sakani aro crew member Sakani ganangchem. Wamangoni darangba joksaha ani official rang viataha. Maharashtra ni Deputy Chief Minister Ajit Pawar ni Siana asongko dulge parang kabiani katarang ko parakataha. Wasaksa Maharashtra ko tangduataniyo aro cooperative sectoro on kange kam kagapang achim uni palo darang ko ba thona amjawaha aro da la gamani aha ni President Draupadi Murmu aganaha. Mandirangna jadul pangonin dangdagi on gapa dulgapa achim ani Prime Minister Narendra Modi aganaha. Unisianian NDA na da biya gamanyong aha ni Home Minister ba aganaha. Defense Minister Rajnath Singh, Lok Sabha ni Speaker Om Birla, Minister Ashwani Vaishnaw, aro Chief Minister Conrad K. Sangma maangba kadumi ni katarang ko parakatokaha. New Tura Law College Sepangjolo dongpa, New Tura Machakholgri Field ni Karen Polo, makinat kapa katarang ko si poster ke isa ko ISK Militant Group ba Boboldorang putpar prungo tape tunangaha. Aarang ni bidingo garorang ko kamakenatani katarang ko siyaha ani police viataha. Ia obostani bidingo Aramail Police Station no badi kaha aro kenjagok jachinagata mandirang ko didiataha. Ia obostani bidingo nirikkiengon uisedat kepa koborang ko kepachachina police didiangaha. ISK ni bimango kamakenat kepa poster ko Cabinet Minister MLA Marquis N. Marak raken jigalangaha. Yan Meghalaya doko thomani aro jatsa jatkeban baksa melie nangram gakani ko jingjingat kepa kamunga ane Marquis aganaha. Dosi ganang kepa mande ko amchina aro niamo pangsake sasti ko china gata District Administration ko didiang jolaha andagaba obostarang genchmoba kenja gokja china gata andiba thom dongchina didijolaha. West aro Southwest Garo Hills so niamgri ruong bukotani aro chuani rangko dondabatna Territorial Division ni Divisional Forest Officer chi daktalaha. Amsandi ani somayo itatari gapa aro niamgri ruong bukot geparangna show cause notice ge ichkengko Forest Department ani onangaha. Holai dunga o range official rangni niya ni somayo Gomaijora Nayagon Balujora Baitbari Boro Bakra, Hatogaon, Boro Gobal, aro Motapara Biaprangoni ko mamanaha. Wamang Meghalaya Minor Minerals Concession Rules hazagani chidok niyam ko piahani gaman salsnini gisepon agan chakchina DFO ge etaha. MMDR Act ni ngo wamang ko sastion gen daigamatken aro jakhalingpa ostrorang gmakon patsrangha. District Task Force rang niroke kamrang ko kangku gen. Meghalaya Spice Festival ko skang bachangna January kolachi tarikoni February sa tarikona kangkang National Spice Market to chungmutan Mumbai ni Bandra Kurla Complex Geo World Drive fo ngatinga yamania niyo kamgaparang ni organization rang self-help group rang cooperative MSMEs exporter rang retail chain
Horeka player rang gemekan bakra gen aro wamak ni badung chiwala ni ko thang duat gen. GI Tech Nangpa Lakadong Holdi Ichung Gulmuris Tespata Dalchini aro dengtang-tang adoko matgepa mosla rangko aro gammi matgemen rangko ya festivalo babane salo palgen. Andaki jakko di anirangchi gammi gi ichak geparangna banga dakchakani kura bagen ane khadong bi Chief Minister Conrad K Sangma aganaha. B2B meetingo palgepa aro bregeparang agan golpona someragen aro jatni chokme sanirang donggen. New Delhi U19 National School Games hazagani korok doko January kolachi tarikoni February gatam tarikona watinga. Yaka susaaniona mokolwat songoni deidafi marpna ko badminton khalna Meghalaya ni palo siokaha. U19 State Level Badminton Championship hazagani korok punga o khasusa namahani gaman aro double final na sokto hani gaman ukon siokaha. Mandera e una send off program ko Southwest Khasi Hills District Badminton Association chi otaha. Adukna aro sungna nukna ting sugapong china na mas kanirang ko association ni gita President HS Diengdo parakataha. February jani chikitam aro chibitari ko South Garo Hills ni District Administration Tourism aro Art and Culture Department apsan milie Ampati Students Filto Mi Kari Winter Festival ko salganina watinga. Festival ni somayo jatni khasusaani, jatni sunga chanani, jachipchang di susaani, pulrangko mesok susaani, changa sapanirangko mesok susaani, aro kapandeng tang susani rang donggen. Atamwalo Meghalaya Grassroots Music Program aro concert rang donggen. Soni nokni kamgaparangko, wata chengaparangko, self-help group rangko aro entrepreneur rangko nagsengat nagata Mi Kari Festival ko atinga ni parakataha. Asong nambat kepa mia misi ni betul rangko bariatna aro dal tho rangko bukot kepa betul rangko bariatna gata asong muksungani rangko parliament ni budget session no President Draupadi Murmu chi parakataha. Ki agamani ko namdabatna gata rechabunga gigawatt ko ne aro renewable energy rangko ne India rim khanginga ane President agandapaha. Viksit Bharat Gram Act ko ragatachi Salvo salarama dokrango kam kanirangko aro namatabatanirangko mamung donwa grian selruatgen ane aganjolaha. Tani ko barayasan kadam sebasakan jikamatela